Noas in curtzu de oi trinta de gennarxu duamilla e dexiotu, saludi beni benius inghitzaus cun sa cronaca, a Carbonia unu piciocu de dexenoi annus est stetiu denunciau de is carabineris po resistenza a pubblico ufficiali. Is militaris dd'ant rintracciau gratzias a is telecameras de sorveglianza de un'esercitziu pubblicu abui su piciocu aiat fiat arrinnesciu a si cuai cun su motorinu a pustis de s'essi fuiu a s'ALT de is carabineris. Dd'est stetiu cuntestau su reatu de s'essi fuiu a unu postu de blocco. Portescusi, mancai sigat su traballu de patugliamentu de is costas de su Sulcis, sighint is atividadis illegalis. Is agentis de sa base navale de su Corpus Forestali de Sant'Antiogu, a pustis de unu controllu, ant frimau unu piscadori e dd'ant santzionau cun una contraventzioni de milla eurus, aiat piscau Trexentus-otantanoi arricionis. A pustis de sa contestatzioni, is arricionis funt stètius torraus a ghetai a mari. Sempri in Portescusi, is forestalis de sa base navali ant scercuestau una retza po sa pisca de millecincuxentus metrus positzionada abusivamenti. Carloforti, denùncia po stalking po un'òmini de cincuantacuatr'annus, a pustis de essi tentu fueddus cun su bixinu, aiat sighiu a ddu strobai cun su cellulari mandendiddu minàcias e messàgius pagu praxìbilis. Totu est inghitzau po nexi de un'atividadi ricetiva oberta de sa vìtima e po unu barbecue sistemau inguni acanta, funt bixinus e no arrennescent a andai de acòrdiu. Santadi ant a partì a lestru is traballus po su rinnovu de sa condotta idrica, traballus abetaus de tempus, prus che totu in custus tempus chi di acua si nd'abisùngiat. Cun s'acòrdiu intra Abbanoa e su Comunu at a essi torrada a fai sa retza chi bitit s'acua a Santadi Centru e a Santade Bàsciu. Cun su finantziamentu regionali de otuxentumila eurus giai postu a bandu, is impresas ant a tenni tempus finas a su dexenoi de friaxu po presentai is ofertas. Carbogna custu merì a is cuatru e mesu in sa sei de sa Libera Universidadi de sa Terza Edadi de via Brigata Sassari nci at essi una cunferèntzia de Luciano Biancardi a pitzus de sa stòria de su cìnema Luchino Visconti. E serraus cun duas noas de utilidadi, in Masainas s'amministratzioni comunali donat avisu ca nc'est tempus finas a crasi Difatis a intru de crasi si podint presentai is preguntas po is contributus po is deretus a su stùdiu, po is bursas de stùdiu e po teni is librus de iscola. Gonnesa, su responsàbili de su servìtziu informàticu, fait scì ca in sa dì de crasi trintunu de gennarxu, a inghitzai de mesudie fortzis finas a is otu de merì po traballus in sa retza informàtica de su comunu, Is servìtzius online no ant essi a dispositzioni de is utentis. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.